Pasian thu sim ding pa, khutbetna tawh a muak khempeuh Pasian in na khut uh tul 10 lai a kat kat a tawitawi nang suaksak ta hen. A beng leute tul 5 ci om tuan kei, a kibangin thupha piaksak ta hen. Khutbetna tawh nong muak tak uh teh ka min bang mangngilh liang kai ve. Lungdam hi. Tutung in ah hih lai munah kikhop kum 4 kum 5 a kizom lo kal lakah hih banga thu hong pian hun hong pian takteh kuamah khempeuh i pute laihawmna i zak i muh ni pan kipan ka pai zo tam maw, ka pai thei kei tam maw, khat bang om lai, ka pai ngam tam maw, ka pai ngam kei tam maw, na ci na ua. Tuni Dimpi khua ah 77 a kum ah a cingto kikhopppi bel ahih leh 72 vei phungpite makaihna tawh kikhopna a kibawl. Tuni a kikhawm ah a pai, kikhop sim ah a pai khempeuhte lungsim takpi tawh Dimpi khua a pai hi hang cih a telsiam kim ding Pasian in telsiam kimna thupha pia ta hen. A hong pai kha lote in ai ci dih sa leng, a tu ci dih sa leng, pai ta hoh leng a ci om dih hi. Pasian in i lungsim deih hi. I melhoihna i paipih loh hang phamawh kei. I pilnate i paipih loh hang phamawh kei. Upna takpi tawh ka sih leh sihpih ning ci-a donga a piang bangbang Pasian deihna hi ci-a lungsim ngaihsutna khempeuh suahkhia a phungpite vaihawmna nuai-ah gamta kalsuan a Dimpi khua ah tuni laini Pasian minthang pan a zang a tu zihziah a tu a tate mimal kim tungah Pasian nak takpi in a lungdam dih hi cih a telsiam ding Pasian telsiamna pia ta hen. I Pasian in ka Lai Siangtho ni in na sangin na zum ciat uh ka min hong phat un ci-in tuni pen ei a sangin zum ahi uh hangin tuni in ah pute geelna tawh mandat lim sung nuai-ah Pasian minthang phat a tu i mah bangin ah ei mihingte kimuhna ah bangmah man i sa, i kisa kei zongin Pasian hong muhna ah tuni in upapite mai-ah a tu mipite na tutdan na khawldan ziau upapite in hong muh tak uh teh a tangtang, a kikhoihkhoih, a nuinui, a paupaute ka laisai mateng gam lum sia le kua khuate hi dia mateng awi a omdan awi et lom kei sia kua khuate hi tan maw cia amah bel hong kan tuan khol lo ding a kua nong mu gige tunglam pan, tunglam pan a te thupi zaw hi. Upapite hong muhna, tau tungah hongte hong muhna pen thupi lo hi. Tunglam a hong muhna pen thupi a, thupha piaktak maw piaktak lo cih pen tuni in ah i tutdan, i omdan pan a khaici hong to dih hi cih masa in a pulak nuam ing. Tua leh tu tungin ah hih lai Dimpi khua i pai takteh hih lamah Vangteh lam lampi zong om a, hih lamah Sozang lam pan tuahsukna lampi zong om a, Vangteh lampi a tawnten pen mu kha lo dih hiam? Sozang lam pana a tuahsukten hih galmual ah buk khat sungah bang om a hia leh, hih galmual ah buk khat sungah bang om? I Pu Thang Ho le Lian Do te unau lim. Amau taktak hi lo maw, amau taktak hi lo, a lim. Kibawl maw, kikoih maw? Tua leh tuni in ah i thubulphuh thute i gen ma in ah Dimpi khua le tangthu tawm khat kong pulak nak om hi. Galmual ah buk sungah i Pu Thang Ho le Lian Do te unau lim kikoih pen tuni-in ah hih takah a pai khangnote diakdiak, a nihna ah numeite diakdiak, Thangau Liandote tangthu tungah thapiakna, theihna hopna nei nuam ing. Thangau Liandote pen a unau un a neu lai uh mu cu naupang pattah gualgual zong hitak ngai ka inteh, a tangthu dan i a kigen i zak ciang neu mahmah lai inteh. Thangau Liandote a neu lai uh a, a pa uh si ci. Na za ngei na ua? A pa si ciang a nu bang ci ci? A nu bang ci ci? Pasal dang deih. A tate ngak sawm maw, ngak sawm lo? Ngak sawm lo. Tua dan nu deih na ua nu? Ngak a sawm loh takte pasal neih sawm zel. A tate tui sawt, tui tawi dih khawng a sawl zel. A tawpna bangte a tui um uh sukkehsak in ah a tung mengmeng lo dia a nu i pilna maw? A hiang a veng pan ah thuthei khat in ah a tate i tui tawi kal a a nu pasal nei nuam ah a kihet khak sawm ciang a veng pan ah thuthei khat in ah, ei, Thangau Liandote kino lo, kino lo, na nun pasal nei sawm hi cia a gengen khat om in. Ciah, ciah tingting le lap zel, a nu pai kha man lo, vak kha man lo. A tawpna ciang a nun bang khuak ngaihsutna ni hiam cih leh, tui tawi dia sawl a, a tui um uh ka sukkehsak hang hong tung pahpah mawk ahih takte bang cih ding ka hiam cih a ngaihsut a tawpna ah kuangbup, kuangbup tu-in sik kuang dal kuangte hi lo maw, sing a kisui, an thukna ding zong kizang, an kuang luina meh, sakuang um, sakuang a zong kizang thei ci ni maw. Kuang up a kibup tuah thei sungah Thangau Liandote unau bup tuah. A nu pasal nei dia pai. A ni a lungkham lua mahmah, Thangau Liandote unau a nu la om lo a, kua la kikoih, a nun kua la sia le ta maw ciang zongzong mu zo mahmah. A tawpna takteh Thangau Liandote unau hih dak taka zong a mu thei lo. Om muan mun ah tua singkuang kibup tuah. A hong mawkmawk dih ni nge cia a hon a leh tu sungah na om kiukiau ci se lo. Na za ngei na ua tua dan? I pa i neu lai-in si hen la, i nu i neu lai-in mah in ah pasal hong neihsan sawm hen la, i nu in ah pasal nei dia pai khak takteh a tate gel i muh loh ding in ah kuang a hong khup hen la, bang om lai hiam cih leh a mit vuah tangvai nangawn kiphulh ci liang lo. Tu dan nu deih huai na sa na ua? Deih huai kei mete. Te leh a gen theihna uh tua gen ni. A nihna ah Thangau Liandote pen hong khangto, hong khangto in ah hong tangval uh. A pi uh in ah siam cih taka siam, hauh cih taka hong hau uh. Thangau Liandote i hauhna pen bel gen zawh loh zah dong a sial, mualkuam khat a khah ciang mualkuam khat dim a lam dim a a sial uh pai daudau. Aktui, akbubah uh, a za a sim a akbubah nei, aktui zihziah. A hauh dan kigen thei. Tua leh a pi in ah Thanghaute unau pen zi guan nuam ci ta ei. A tom lak ziau ni maw. Tua leh Thanghaute unau i zi ding in ah zi mo ding kei ci pi ding kei hiam ci a ngaihsutsut takteh a pi uh zong a khuak hoih mahmah sa kei ve. Tha cial ci. Lo kho tha cial. A khuasung vua nungak om khempeuh a vek a a kuan kim dia tha cial. Tua leh nitak an dia Thanghau pi in ah tangngan sihhuan. Tangngan sihhuan in ah a mehpih dia sikang, maitang kang, a lakah zasan, zasan sawh thak taka bawl. Tangngan sih pen hih ciacia banga lom in ah, lom khat ta, nungak khat ta a thate piang. Thanghau pi in bang gen hiam cih leh, nungakte, tu-in ah ka Thanghau le ka Liando i zi ding a deih hi ta maw, kaih takteh Thanghau Liando a ngai peuhpeuh in ka tangngan sih lom maw taw, gaih sawm un la, a mehte zong meh ziahziah un. Thanghau Liando a ngai peuhpeuh in ah ka zasan meh bawl, hih tangngan sih meh dek ka bawl tampipi ne un. Ken ka mehbawl tampite a gaite, tangan si a gaite pen Thang Hol Lian Lote zi dia hong la dih hi cia kam khakha kam gingsak nawn a la nungakte zong leltak. Tangan si cia gaih la om dih maw? Zasan thak mahmah ta leh nattui tawh het hata cia tangan si tawh mehmeh. Tua nungak khonte lakah nungak nih pen bel bang ci hiam cih leh khat nu a mit hoih mel lo kang cih ciah a mit kang in ah, mit langkhat kang in ah deihtaka khua mu thei. Khat nu leuleu lam pai thei lo hi lo dapi in ah a khe langkhat zaw hi ci ei ve, khe langkhat zaw pian ci ni maw, bai pian a pai. Tua mit langkhat a hoih lo nu le khe a zaw pian nu, a khe bai pian nu in ah amau gel tukhawm a lawmte lak uh amau gel pen bel lungsim neu ci ni maw? Kawl ka dan le teng nge si amau lungsim neu na nei. Khangual ban lo kisa. A mit uh la khat a hoih lo, khat la a khe hoih lo. Tu gel kiho ci. Lawm, ei gel bel. Nang la na mit hoih lo a, kei la ka khe hoih lo hi takte, Thang Hol Lian Lote zi ding a ei bel la met om kei in ah. Hih tui luang liang in ah hih zasan meh dih pen sawm dah ni in ah. Hih gilvah pipi in ah hih tangan si gaih dih pen hanciam dah ni in ah. Bang bai zong ei gel bel mi bang zo lo hi lang in ah. I ciah takte in ah, i nute i puak ding in ah, hih tangan sih maw taw, gawl khilkhia mi ci a, koih tuam hi ci. A dang teng nungak meh hoih teng, nungak pil teng, meh hoih teng in bang ci. Thang Hol Lian Do ngai luai ciang a, a tangan sih pet zaizai, ci te pet zaizai, pet muaimuai. A meh zong ne maimai, thak salua, nu pawi, thak lian mah si. Thang Hol Lian Do ngaih man hi kei leh thak lian mah si. Ci liang a mehmeh ci beuh guai. Hanciam sa bua. Khat nu bang thak sa luai na a nak khong tawh meh na ci liang beuh mah te. Thang Hol pi na a mo dia a deih khak le ci dana. Ci san meh pipi, san thak pipi meh gawp ci. A tangan si zong hi ci lom pi pen beuh. Hawk liang a meh ci liang beuh. Thang Hol Lian Do ngaih man a. Gai takpi, Kawl khat ten gai takpi. Zasan zong a kilawm khawm gai. Thang Hol pi na hong kam khat pen bel ka tangan si zong gai khai takte a san meh zong bun leu khai tak ciang a kei bel hong tel mawh kia kei ci dana kila ding nge ngai ci bel tua a nungak meh hoih teng maw. A yang Thang Hol pi na bang gen leuleu hiam ci le tua numei nih khangual ban lo a kisate maw taw. Bang ciang no na tangan si uh ne lo, limsa lo maw, hong duhsak lo maw. Numei ten, tua numei nih ten bang a dawng hiam cih leh, pi baw, ko bel khangual ban zong hi kei ung. Ka lawm la a khel bai, kei la ka mit hoih lo. Ko tegel peuhmah pen bel na mo ding in ah, Thang Hol le Lian Do zi ding in ah, hong deih lo lo ding in ah ahih manin ah, ko bel ka tangan si uh nong piak pen bel in ah nute pate a puak sawm, ka nute a puak sawm hi ung ci ta. Thang Hol pi pen bel a awm sungah tua kammal a zak tak ciang om thei lo. No tegel hi ei, na kampau uh ka zak nop. No tegel i kampau in ka lungsim hong sukha ei, ci ta. A dena naptui kai liang a, zasan a meh a Thang Hol, tangan si a ne maimaite pen i zakna a tua pen bel zak nuam nawn lo. Thang Hol pi in bang ci ta. No gel pen bel Thang Hol le Lian Do i innkuanpih ding in ah, hong ciamteh, hong tuam hi ta ing ei ci in ah. Mit kang nu pen bel Thang Hol pi in a mit cia a mut cia va leh vak ci mawk bel khua a muh ngeina dia mu. Khelbai nu zong pen bel cia a khelbai a mutsak a leh a ngeina mi pai dan a pai thei maw taw. Tua leh tuni in ah Pasian thusim dia i paina sungah a tamzaw in laisang kikhop pawi i cih kam ngeih zaw maw, Laipian Pasian thusim cia pai hi leh kam ngeih zaw. Pawi a pai hoih zaw maw, Pasian thusim pai hi leh a kam ngeih zaw. I lai-ah pawi a pai hiam? En bang hanga laisang kikhop pawi ci kha pai. Pawi hi leh gualnopna, kipakna, ki-angkansakna. I lai sungah pawi pal hoih takte, tutung 72 veina dinpi a laisang kikhop Pasian thusim a ka pai nuam tak ei a ci din Pasian i kam hong zang tek ta hen. Pawi cih sangin Pasian thusim cih a zang nuam ding a i lungsim i phuak sungah Pasian ah ngaihsutna a hoih hong guan ta hen. Tua le tun i thubulphuh i pute i teel i siate in kei mai-ah thugen tengin pulak khin uh. I siate i genna i zakna tungtawnin kei gen sawm hong gensak kha na om maw ci-in ah ka dip in pukpuk sa e. Zan hal ni pan kipan zan ni siate thugen ngai in ah kei gen sawm hong gensak kha peuhmah na om maw ci-in ah ngaihsun sun hong gensak kha lo kiukiau uh nuam tak ngei. Hong sitsak uh. Kei gen loh bang hiam cih leh ken Mangmuh 37na i pute i 37 a neu 7na a thubulphuh hong lak pen tu sangah a nuai-a gen nuam zaw. A nuai-a ka cih tak ciang bang hi ding? Giatna, nambat giatna. Giatna sungah Pasian in leitung mihingte dia kul le kitangsap a sak mihingte i a dia poimawh a sak kamsangpipa kammal pan i gingkhia in ah 37 a neu 7na pen a thukong a hong ai, a thukong a hong. 37 a neu 8na takte i ci i sa tawh a tumkhawm ding. I ci i sa sungah a lut a tum ding. Bang kammal om hiam cih leh a neu 8na Pasian thu phataka na zui kei uh leh bang ei ta guai a zom. Tero pak kei sin lo. Pasian thu phataka na zui kei uh leh bang ei ta a zom. Pasian in leitung mihingte tungah dawite ging hong piasak ding hi. Bang hang leitung mihingte kicina? Bang hang leitung mihingte in cinatna thei kha? A cidam nuam hi na piangin kicina. Leitung mihingte kum 80, kum 90 nungta dingin ah Pasian in ah hong deih hi. Bang hang kum 30, kum 20, kum 40 khawng a khan khuamual ah lukhung suang tungah ei kinawl khin maw? Tunin i Pasian kammal tu tungah i pute in bulphuh ding hong teel pen thupi sa lua mahmah in, manpha sa lua in, na sia sa lua in. Bang hanga hih thu hong gen ka hiam cih leh Pasian hin lo tui dam lo tui ka tawi zawh a kumin 1996 April kha ni 4 ni-in ah Laimang masa Bu Sian, Pu Sian Khan Thang in ah tuisiang tawina, tawi theihna, akna neih takteh tuisiang ka tawi toh pen tun kum 30 khawng a cing dektak. Pasian hin lo tui dam lo tui tawi a, cina luna tawh ka kithuah khakna sungah a zalom ci leng pen bel kin khatte in ah um kei phial lo cina. A zalom a sim cina luna tawh kithuah kha. A dam zong om, a dam zo lo zong om. Tu dana zan nitak a i hun man khit cianga dak hong kisat zong om. Nitak an nek ma thum vei a siansua om, an nek khit takteh nih vei a siansua om. A hiang Pasian in si hen a cihte si a, bang ei ta, hing hen a cihte. Ken honkhia nuam lua kisa, hotkhiat zawh dih ut lua a hiang. Lemtuan lo ci ni maw, lemtuan lo, a pai dihte pai. Tua leh bang hanga leitung mihingte kicina ngaihsun sin ua leh Mangmuh 37 a neu 8na ah Pasian thu phatakpi a na zuih kei uh leh Pasian in leitung mihingte tungah dawite gim hong piasak ding. Dawi le Pasian kimudah maw, kimudah lo? I lawmte kizawl maw khai ka guai, na cina gua. I tunga banten dawite pen banga zang, palik zata zang, pitu sit zata, zat dana zang maw kai ve. No Pasian le dawite pen bel a kimudah dia, a kitang lai hop na tuatna ua. Tuat peuhmah kei bo, lawmte pen a kipawl maw kai ve, ei thei lo kala. Tun a ban gen ding. Pasian thu phataka na zuih kei uh leh Pasian in leitung mihingte tungah dawite gim hong piasak hi ci maw takteh, dawi le Pasian pen na kilang neih lo. Lawmta bang na om thei maw takteh. Pasian thu i zuihna dingte sungah, i Pasian thu upna, i Pasian thu zuihna sungah Pasian thu zuih dan ding zia nam tampi tak om. Nam tampi takte lakah bang zui na sa penpen le Pasian a lungdam ding, ngaihsun sim vua le. Pasian thu zuih nading nam tampi tak a lampi om. Nam tampi takte lakah i zuih masak penpen ding ah bang teel thei leng Pasian a lungdam ding, ngaihsun sim vua le. Mangmuh bangzahna tawh a kipuak kalsuan leng Pasian lungdam ding. Kei phawk khat hong gen ning ei leh. Mangmuh 26 a neu 2na bang kigelh? Mangmuh 26 a neu 2na bang teng kigelh? Tua lai ni-in na sangin na zum ciat uh ah kei min hong phat ta un. A neu 3na bang kigelh lai? Laimi Pasian min phat nuam lo mite in no ning, no leitung mihingte khelhna tawh Pasian aw cin ka min hong suang kei un ci ngeungau hi Pasian. Tua leh lungngai ni, kei a kipan lungngai ni. Laimi a Pasian min phat ding Pasian hong sam. Tuni pen kuamah pau bang kia kha ngei mate, tuni pen kuamah pau bang kia kha ngei. Zing ciang ciah ding. I khua ah phangsa ni inn tung ding. Phangsa ni lang mai cin ni ning tho ka ni. Leitak pawi ni zumsak kei ni sakuan siam ni dong ei ut bangbang sem ding. Laimi hong tung ta. Laimi hong tung ta teh. Na mitkha uh luai na luaisak ta uh le, na mitkha na ua na luaisak ta uh. Mipi lamte, mipi lamte gen lai lo. I makai i upate, phungpi upa makaite, i siampi a dawl tungnungte, tua teng mitsuan phot ni. Laimi hong tung ta. Upa kim khat in kei phungpi upa hi nei, bangia. Kei siampi hi nei, kei khawk lai san, kei lai at mang, ci banban na tin. Laimi in a lu phong zo, sanginn tung zo dih buang, sanginn tung pei la a mun dangah hun beisak leh. Pasian in, hih te, hih pa bel a lai at mang pa hi na, hih pa bel a khawk lai sang, hih bel lai to mang. Su kei nei, su kei nei, a ci dia. Hih a phungpi makai pa, a thudek pa. Laimi a kikhop lo hangin hih pa bel mang ni, a ci tuan dia. Ci tuan lo ding. Nang zong zah tuan lo ding. Laimi a Pasian min phat nop lo na in kua deihna ci? Dawimangpa deihna. Dawimangpa tawh i kikop khit tak ciang i lungsim bang kipai? A kikhawmkhawmte mudah. Pasian thuman a gente mudah. Ensan, a thugen uh za nuam lo. Ei sungah Pasian kha hong teng nawn lo ta. Ei sungah kua hong teng? Dawimangpa hong teng. Dawimangpa deihna le Pasian deihna bangci om? I tong sel hi. No gengen khawng lo tak ko, phungpi upate na hun beisa pek a, ko siampite na hun beisa pek a khawng. Zan. Tua leh tun, laimi a Pasian min a phat nuam lo phungpi upate ahi zongin, siampite ahi zongin, thuzui mite ahi zongin, Pasian min i phat nop loh takteh kuate nuam? Dawite nuam. Kua a lungsim nem? Pasian a lungsim nem. Dawite i huamcip, dawite i khimcip, dawite i mencip a om tak ciang, ei hi uh kisa mahmah zaw lai, hi phuauphuau, hi phiauphiau. Hun hong paipai, hun hong paipai. I mawh i khelhna ei lianin natna thuak leng phadawm. I mawh i khelhna ei lianin natna thuak leng phadawm. I innkuan sungah i zi i ta in a thuak tak ciang, ko innkuan bel tukum bel natnawh bilbel um inah, tukum bel ka nat kum uh hi, cih khawng a i kam pan gin. Mi zong na inah, ei zong a na hiang inah kilungkim bawl mai ni cih khawng a mawtaw i kam pan a gin. Ahi hang ngaihsun taktak leng mi zong ci inah, ei zong ci lei cih pen a thu om lo ahi. Mi a nat a leh laimi Pasian min a phat nuam lote, laimi a Pasian min phat dih a ut lote a nat lo pen na ve hen aw. Ei phat dih hong kikum, hong kisam gige pen bel laimi a Pasian min i phat dih sangin a dang nate thupisak zaw inah, nat le sak i tuak tak ciang, gim le tawl i tuak tak ciang, zato siavuan siamahte ka i tun tak ciang, a bangci lawmlawm a ko innkuan, ka pa uh phungpi upa hi buang a, Ka pu zong lai 1000 siam bek le buang a ko hi ci natnat lo a bang ci maw? I kam in gen. Tua leh a kitangsapna a zung en kan nawn lo ta. A piahtana a bulpi kan nawn lo ta. Ka to pana dam tuam lo, inn kicuan, inn kiciah. Inn tak pana bangbang ahi zongin ah i pawlpite khat vei bek khawm ve ni e leh. Sanpih bawl in ah i pawlpite khawm. Thunget la hun khat vei bawl. A zingsang takte bangci na nuam tuam pah uh hia, na nuam tuam nai uh hia? Kithei tuam nai mel kei ung ei, zan ni pawlpite a khawm hi tai mai bel in. A zan ni i pawlpi khop pen bel a dam pah dia kituak ei. I lungsim sung pan kitangsapna, i nat kipat cilna a piang thu pen en mu kha lo in ah, a tua pawlpi khop ziau pan a dam ziau dia kituak kha. Tua man a tu ni i Pasian thuzuihna sungah a masa penpen a Pasian thu i zuih ding pen kua phungpi, kua upa makai kisai lo, kua siampi, kua siampi lo kisai lo. Lai ni hong tunna kai leh i pawlpi mite tawh sangin i tun limlim ding, sangin i zot limlim ding, tua thu masa phawk a. A nihna ah sangin a Pasian minthang phat a i pai ding bek tawh i lungkim khak a leh kicing maw, kicing nai lo, kicing nai lo lai mawk ahi ve. Pasian kammal Mangmuh 12 a neu 5, 6, 7 te ah Pasian hong gen lailai. Lai ni a kikhawm a pai bek tawh a pha na hi nai lo. Lai ni a kikhawm a pai bek tawh i tauhan kici lo. Lai ni ni khat tawntung nai 24 sungah lai ni ah i kidop kei, i kidop kei leh that kei o, sisak kei o, pai kei o, gen kha kei o a cihte i kidop kei leh. Tuni in kua upa kua makai kisai lo. Lai ni a i kidop ding i kidop kei leh dawite, ci-in ah khatvei leh i lu pan hong kiu, khatvei leh i khel lam pan hong sui, khatvei leh hong sunglut i gil lam pan na, khatvei leh a tung lam pan na. Taksa cinatna bek en i mit tawh i muh theih taksa cinatna bek natna sa kha. I kha zong cina thei, i lungsim zong cina thei. Lungsim cinatna in bangteng sukha, i innkuan sungah lungnop lohna, hehsuahna ding, thangpaihna ding. I kim i paam pan hehsuahna ding, thangpaihna ding. I kim i paam pan bawlsiatna, nuainepna, thuaknate i lungsimna. Taksa cina pen ei i thuakna sungah kimu thei. Lungsim cinatna pen kuamah in hong muhpih thei lo, ei bek a cina. Kawlten bang ci, taw mi lawng lu dai min le ci. Ku cin the mi lawng ku ta yau the be ti le ci. Kawlte pau sungah mah bangah ei i lungsim natna pen kuamah in hong muhpih lo, nang bekin thei. Na lawmnu i hong simmawhna, na lawmpa i hong simmawhna, na monu hong simmawhna, na teek i hong simmawhna nang bekin thei. Kuamah in hong theihpih lo, lungsim cinatna. Tua khit takteh dawite na hong sep tak ciang bang om lai? I kha hong suakta lo sak, i lungsim hong suakta lo sak, dawite in hong koici khin. A zan lama i suahtak laitak, i cidam laitak lam pai leng i pai vatvat, dawite na hong sep tak ciang, dawite na hong bum khit khit tak ciang, dawite na hong men khit tak ciang, a si lai nai lo, nungta lai gige, i lam pai koici pai didi, pai didi. La hat khol lo, la khawl khol lo, pai didi, pai didi. Tawi nop zong nei lo, khoih nop zong nei lo, pai didi, pai didi. Dawite tuya a makna. Tuni in ah i Pasian kammalte thuthuk takin i ngaihsut zawh nai lo tampi tak om a. I Pasian kammalte thuthuk takin ngaihsun zo leng tuni in ah lai ni a i Pasian i kammal thuthukte deih phatakin zui mawk leng, deih phatakin lai ni a i gamtat dih zia teng lungngai siam mawk leng, Pasian in kum 80, kum 90 a dam diak deih hi mawk ahi ve. Pasian in a cidam dia a tate hong deih. Ei a tate in Pasian deihna taktak muibun taka thei zo nai lo, zui zo nai lo, um zo nai lo, kinga zo nai lo in dawite tawh kipawl zaw thapai, dawite tawh kinai zaw thapai, dawite i ai sungah eite om kha zel. Dawimangpa'n sepna hong pia, Dawimangpa'n hong zet, dawite'n hong zet, thuak zel, do zel. Tunung Tahan ah kha khat sung, April kha sung teng thusinna hun sungah siamsin sang naupangte 280 kim. Kei khut sungah cina hong kisiamsuah, hong kiap kisiamsuah 74 tak phamawh hi. Suna siamsuah pawlkhat, nitaka khuazin khit lup khit cianga siamsuah pawlkhat. Mi 280 kim siamsin sang naupangte lakah 74 kisiamsuah hong cih mawk pen lungsim tawl lua. 74te lakah li le ngate pen bel a lawmte lak uah gim phadeuh, hehpihhuai phadeuh, et ngamhuai lo, zah dih lo nga om. Khat bang pen a khua hong gen tuan kei ning, a min hong gen tuan kei ning. Khat bang pen siamsuah dia naute na, siamahte na hong tan takte kei zong i thawi pah, a hiang man pah lo cih ciang a lum khin, ihmu khin mawk kei cianga cih teng tawh, bangci dia ka kithawi teng tawh tawm minute 15 kim pho le zek lai. Hong kisam pho, ka puan laih, ka tuisiang, ka thawl, ka thubute ka lak kawmkal, minute 15 kha ka a kihal kawmkal ah thuak nih bang a kan hong pai lai. Siapa man nai lo maw? Siaten hong kinhen cih ven. A meng hong kiciah suk ziahziah maw taw. Kei zong a pai nuam lo hi lo, a pai sawm lo zong hi lo, a kizen lo. Minute 15 sungah hong kisat cilna khat vei. Nung thuapa nih bang kikan takte i dipin bang tia pukpuk sa ta maw taw, patau ta. Tung lian cina i a kianga om a lawm a gualte hih tui luang ziahziah, kap ziahziah maw taw. Bang hanga hih banga cina mawk i hiam? Pasian in a cidam ding hong deih napi in bang hanga ei na pahpah mawk i hiam? I nat pahpahna a hangte en leng lungngai leng. Mi masa i pi i pute amau i khang sungah na kineisak uh, na kipilsak uh, na kihausak uh. Mi zawngdai pam, mi cimawh genthei khawngte na thusim lo kha uh. Mi in ah nang hih banga nong bawl ci-in ah zum kong mang kongah thu hong neihpih lo. Na thei, na kithei lo lo, na tu na ta khang ia, na tu na ta khang guam maw taw. Thuak thei na ve uh teh, na tu na tate un thuak na ve. Cih tawh min hamsiat hong pai ziau. I pi le i pu si amau thuak pha lo. I nu le i pa na kici leuleu, na kilo, na kiphasak, na kipilsak, mi na simmawh, mi na zothawh, mi in na kithei lo, na tate khang, na tute khang ah khang kian nei, hong ci phiuphiau leu. I nu le i pa si amau thuak kha lo. Ei, a tate khang, a tute khang takte khan gual bat lo, mi bang lua kiom. Guizui mawhna, i pi i pute i mawhna khelhna, i nu i pate i mawhna khelhna, i a tate a tute thuak mawk hi. Nang khelhna nang na thuak pah pen bek piahtana lo. Ei khelhna pen i taten thuak, i tuten thuak ding cih pen tuni-in ah bangzah a cik ziathuai. Tuni-in leitung mihingte mi git theih tawpa git dih loh buang, lungduai tawpa lungduai dih loh buang, kiphatsak tak lo lua, kihisak tak lo lua. En tawm nei pian leng, pil pian leng, nei pian leng, hat pian leng, cidam pian leng, mi zawngkhaute neu muh, zo thawh. Mi na ngak leh maidian laih, maidian phutphut, mi dong ci tawh na ko lo maw taw, na kithei o. Na kithei o ci-a min hamsiat phui sa mong pai lo kai ve. En tua pen thei kha lo, i taten thuak, i tuten thuak. Guizui mawhna, hon khatin a kithuak. Khanglang tawm mawhna, dena kong gen pen guizui mawhna pen ci ni, tun khanglang tawm mawhna, khanglang tawm mawhna te takte ngaihsun thei khin. I nu sung pan i suah zawh kum 18 cing ta. Kum 18 i cin takte kumpite na bang hong pia, bang hong bawlsak? Matbangte hong bawlsak, kum 18 cing ta. Mawtaw hawl dingte zong mawtaw hawl thei ta, kumpi nasem dingte zong sem thei ta, kum 18 cing ta. I cing ta hi ve, nungak tangval hi ta. Pasal nei dekdek nei nai lo dia, zi nei dekdek nei nai lo dia. Mawtaw picing ta, 18 tungsiah a picing ta hi maw. 18 nuaisiahte pen cina luna a kimuh ciang, 18 nuaisiah cina lunate pen cina luna a om takte Paina sungah bang kigen hiam, bang kizang hiam cih leh, Pasian, hih na tanu gentehna Manvong ahi zong, Cingcing ahi zong maw taw, a kum naupang hi, a kum tawm lai hi, aman khanglam tawh mawhna nei nai lo hi. A mawhna, pi mawhna, pu mawhna, nu mawhna te hong maisak in ciang paina kisam. Kum 18, kum 18 i tung siah nungak tangval nupi papi i latna ka le Pasian hih gentehna pasal bang hi leh penglam a lungsim mawhna bang pan hong kipan i siate, i phungpite khawng hawm thawh a i gengen khawngte bang pan hong kipan lungsim mawhna pan. Siampite i hawmthawhna gen citak a gen. Phungpite i hawmthawhna gen citak a gen. Siate na hawmthawhna uh na hawmthawhna gen citak a gen. Sia dang khat pen sia dang khat pen na gen tak ciang sia tung khempeuh a gen ciang ahi ve. Siampi khat pen bek siampi dang khat ah, siampi dang khat tungah na gen siat tak ciang siampi khempeuh a gen ciang ahi ve. Tua pen koi pan hong kipan? Lungsim pan hong kipan ahi ve. Lungsim mawhna. Kampau pana tua a hoih lo tung hong ging khat a ci vo. Na gen na pa, na gen na nu, mawtaw, i siampite tu ci maw, i siate tu ci maw, phungpi upate tu ci maw. Hong kuppih na dih a man thei tuan lo. Hong kuppih nop le zong tawmtawm hong kuppih. Na kikuppih pa, na kikuppih nu i tawh na kikupna sang dik a sa lo zaw kua om? Vantungah na sanggam le mi khempeuhte tungah bangci mawhna zongin na simmawh kei ding hi a ci pa kua? Pasian. Tuni-in lungsim mawhna i kep nop leh, kampau mawhna i kep nop leh, ei innkuan, ei pawlpi sungah i phungpi u, i phungpi upa makaite, i siampite, i Pasian nasem i siate a mawhna uh mu mah nuteh, tel mah nuteh, nang gen tawh kikhel pah ahih leh gen in. Nang gen tawh kikhel kei nak dia leh siate khat i kitangsapna, siampite khat i kitangsapna, phungpite kitangsapna, na gen gen lai teng nang le, nang le Pasian in a bang gen hiam cih leh, Pau Cin Hau aw, no leitung mite lungsim, kampau le bangci, pumpi gamtatna tawh mawhna khelhna na bawl kha thei hi. A noi bang kici, tua thute in dawimangpa bawlsiatna, mi gensiat dih bekbek i ut lai teng ei kua pawlpi khat in mi mawhna thei napi, mu napi, za napi cin hong kidong leh, nu bawl ken thei kei si ni, nu bawl ken za kei si ni, koi ken tel kei si ni, ci-a a thei sitset a im im nu, a im im pa kua tawh kipawl hi ding? Pasian tawh. Gen lo mawk ahih takteh lungsim mawhna a nei dia? Pau kha lo ahih tak ciang kampau mawhna a nei dia? Tuni-in i nuntakpih dih Pasian kammalte sungah tu-in Pasian thu lun cih pen zing ciang ahi pan dia, thai ciang ahi dia, maikal ahi dia? Tuni pan kisim pah dih hiam? Den tak ciang upate, i pute khawng in ah nang sem ta dei ve. Siampite paidan cih khawng, lai kihawm, lai kipiak dan cih khawng na muh tak uh teh thanemna na muh a om dih hi. Neksual kawm a, dimpi a i siate, siampite i lai kisanna mun a i pute lawmlawm ka cih kha cih ciah a gensia lawm pak uh leh tuni a i pu pu tawh nu kisan cian mu tawh kitung se i mu thei dia i ciahpih dih. Tu tungah i thulphuh pen, tu tungah thulphuh pen tu kha sung hi ci phot lai ni nei. Kum kha sung hi ci phot lai ni nei. Tu kum sung hi ci phot ni nei, mai kum takte zuih sawm pan ni nei kici leh Pasian zia hi dia? Hi lo. Tu in ci mawk takte tu a kipan i pute kong makaihnate sungah thanemhuai kitangsam na sak uh kisak tam hi ta om ti hi. Siampite hong makaihna, siampite nasepna thanemhuai le a kitangsam na sak tam hi ta om ti hi. Pasian thutang kong zin siate i tungah thanemna le a kitangsam na sakna hong tam hi ta om ti hi. A gen nu, a gen pa sa, a gen lo nu, a gen lo pa tungah kua lungdam zaw ding? Pasian lungdam zaw ding. Gen gen nopna i neih lai tengin i kiangah khat in lawm dang tua lim gen ve cia le i Pasian kammal sungah na sanggam uh le mite Mawhna, midangte mawhna zong pen ci maw, takte nang i siate mawhna na gengen, siampite mawhna na gengen, phungpite mawhna na gengen, kitam na gengen pen pen a nang dawi mangpa tawh kipawl bawl kong kici le la heh dih maw tawh. Ei dia, nang dawi mangpa tawh kipawl bawl ci le la heh dih maw takte. A gengen nu, a gengen pa sang, theihna pi a gen sawm vet lo pa, theihna pi a gen sawm vet lo nu pen tuni in ah i Pasian in tu tungah i gambup kikhoppi 72 veina, kum 77 a cinna kikhop pen nang le tungah a manphatna, a picinsakna, a tangzaisakna, a thupitsakna pen nang le kei tungah om mawk hi. Den mah ciang, zing mah ciang, tu tung kikhop bel inntekte, ka cinte uh cih khawng maw tawh bangia. Hawm le geelna, ngaihsutnate, ei ngaihsutna tawh kituak lo na om mah dih hi. Kituak lo mah taleh aw ci a, thei napi a a thei lo bang, za napi a a za lo bang, mu napi a mu lo bang dana, dena Thangho Lian Dong GD a kiteel laitaka Thanghopi in nungakte kiangah, ei, tampipi mehbo zasan Thangho Lian Dong na ngaih nak lua leh, nong ngaihsak nak lua leh, ka tangman si zong gaih sawm bo cia a pulak pen nungak nihte pen khat gual bang kisa lo. Khat a mit hoih lo, khat a khe hoih lo. Lawm ei gel mawtaw Thanghopi in ah tua cihte hangin Thangho Lian Dong mihau mahmahte zi din ei bek kilawm khang mawtaw. Nang la na khe bai, kei la ka mit a hoih lo hi mawk a, thum ngaungau uh. A tangngan si uh pen nek sawm lo uh. Inn ah a nute puak sawm uh. Thanghopi in bang ciang no na tangngan si uh ne lo. E, pi vaw, ko gelbel khanbuang a ban lo hi ung ei. Ko gelbel a mi bang lo hi ung ei. Ka lawmpa a khel bai, a khe bai a, kei la a mit kangpi hi a. Thanghote zi, Thangho le Liandote zi ko bek kilawm kei ung in ah. Kilawm lo a, Thanghote zi, Liandote zi dia a om zo tuan lo veve dih na hih Thangho, hih tangngan site nute puak le a ci ung ei. Cih kammal pen Thanghopi in namtui sa, khum sa, thupi sa, manpha sa. E, ka mo dia ka deih no gel hi uh cei. Dena khitui luang lianga, khol kai lianga zasan a meh ziahziahte pen bangci val hiau. Kipilsak a, i siate mawhna, i phungpite mawhna, i siampite mawhna kitansanna, i kankana i gengenna le Thanghopi moten na lakah mawtaw a val i suah kha ve. Lauhuai deih man tunin i nuntak hun sung i nuntakpih dih. A diakdiak khangnote, tuailaite, tuni-ah i kihat phot khansauna kum 70, kum 80 hi lo kei zong kum 60 ciang peuhmah numei pasal khansauna i neihna, kum khat le kum khat kal lakah cina cih peuhmah om lo a, siahuam siamah cih peuhmah tawh kizom kha lo a i cidam nop leh bangci ding? Laini a tun sima Pasian min thangphat sawm ding. Laini hong tun sima Pasian in that kei un a cihte thah loh sawm ding. Sisak kei un a cihte sihsak loh sawm ding. Pai kei un a cihte paikhiat loh sawm ding. Tua hi peuh leh a khansau ding hi mawk hi ve. A cidam ding hi mawk hi ve. En i Pasian la up cih taka. Ahi a ama kammal tungah kingak sawm lo maw? Nupi pawlkhat, papi pawlkhat. Tun tuni laini dentak ciang i tuibuk bei, i za bei, i khaini bei, i kunza bei. Lawm khaini lua kawmna a laisai tuni laini hi ven. A lawm in ci napi Pasian thu i ci tete uh zongin kuan tui ah ta tang zo ding ci zel maw pi mi tua i dia. Ei ka za bei, za zuakna om na. O tuni laini hei ci tete Pasian thu i ci tete uh zongin kuan tui ah ta tang zo ding ci zel maw pi tak cianga i Pasian in laini a neihsa paih khat khiatnate sungah dawite in bangci hih kong thupiak teng na siatsak uh leh dawite in Pasian thupiak mang lo hi ci-in na sin na lung uh hong nei a, mihing kong suaksak kik nuam ahi zongin bawl ding thuaksa ci. Na upna uh ah tua mihing kong suaksak kik nuam ahi zong bawl ding thuaksa ci pen ken um lo ka hi. Bang hang? Mihing nuntakna samdang pan hi ciang bawl thei khin khat in natna themneng khat pen bel damsak lah lo dei ve. Damsak lah lo dei. Bang hang mihing kong suaksak kik nuam a zong bawl in thuaksa hiam cih leh ong it nawn lo, ong deih nawn lo, han ah ong pai ta. Ahi dia, ong it lai le ong damsak ding, ong it nawn lo, lawh le ciang na deih nawn lote uh kemkem nei uh a pai. Na khedap siate uh kemkem maw pai. Puan si loi lo, a nin a siate kemkem maw pai. Pai. Lai ni-a Pasian deihna bang i gamtat nop loh tawntung thabaih ciang, lai ni-a Pasian deihnate i lungngaih nop loh tohtoh tak ciang khat vei ong damsak. Tutung bel kamphatak ngei dam i ngei. Pasian mangngilh kik pah lel ei ve. Kamphatak ngei dam i ngei. Nih vei nana, thum vei nana Pasian i phawk theih tuan kei leh Pasian in ong it nawn loin, keptak ong sa nawn lo, thupha piaktak ong sa nawn loin ah, deih nawn lo a Pasian in han ah ong seng hi liang ahi ve. A telsiam ni Pasian telsiam nam pek ta hi. Kum 60, kum 70 peuhmah a nungta ding i pumpi it ni. Zato sia huan sia mahte tawh a kizom het lo ding ah lai ni Pasian kammalte nuntakpih sawm ni. I gen thu khempeuh tungah deihsak luatna tawh kong pulak khiat kammal tungah na lungtang sukkhak a, dentak ciang na khai ni nei nop, na kunza nei nop, na tuibuk nei nop, na za nei nop, hong sukkhak a leh phamawh kei. Itna tawh kong gen hi. Ken kong gen hang ka phuah tawh na gen hi keng. Pasian kammal sungah a om tawh pawlpi mite hong hanthawn hi. Cina tampi tak tawh kithuah kha khin ka hih manin, dammaw siansuahte, dammaw a kibawlbawlte, ama mawhna zong om, a pi a pute mawhna zong om. Tua ahih manin ah nu pa, pi le pute in i tute thuak khak dingin ah ei kidawm masa ni. Ei kum cing khin 18 a cingto khin nungak tangval laite in zong ei khanglam tawm mawhna thang kikhak mawk ahih takte hi zong a kidawm siamkim dingin ah Pasian kidop siamkimna thupha pia ta hen. Hun om lai khempeuh hun kem Pasian pa a kimin. Amen.